Já, það bóndadagurinn í dag en ég ákvæmur samt að fá hérna tvær stelpur til mín í spáspjall. Það nefnilega líka komin tími vínar tónleika. Þeir eru oft á þessum árstíma þegar þorrin að byrja og kvennakórinn Embla með vínar tónleika í hofi núna helgina. Ég býð hérna velkomnar til mín Arnheiði Eyþórsdóttur og Huldu Ingadóttur. Æ. Takk. Svo getum við fengið ykkur hérna þorramat, bæði frá málenska og kjarnafæði. Já, það nú ekki armalegt. Við takkja eftir að hafa mér að sé að koma með grannmið í þorramati. Já, þetta orðið svona nýtt. Ná, lit skrúðugt orðið. Vínar tónleikar. Já. Þetta orðin árlegur viðburður hjá ykkar kór. Já, við fyrir nokkrum orðum þá byrjuðum við á þessu. Og hættum að vera með jólatólninga og vorum frekar með svona nýjárstólninga og oft verið kannski fyrir janúar en við erum núna bara í upphafi þorra og það allt í lagi fagna bæði þorranum og nýjárinu og höfum sérst verið með vínartónlist í janúar og gerum þetta þá með hljómsveit Hvaða hljómsveit verður með ykkur? Þetta hljómsveit sem að heitir því skemmtilega nafni Salon hljómsveit Akureyrar. Þetta níumanna hljómsveit og hefur svona meira og minna sömu aðilar í henni sem að spila með okkur en auðvitað alltaf einhverjar breytingar. Og þetta eru bæði strengir og blásarar, slagverk og píanó og þannig að þetta verður bara mikið fjör. Eins og á að vera á vínartólökum, það er að sveifla sér og og hérna örga sér eftir Völsunum. Ofsalega skemmtileg tónlist, þetta svona. Hulda Embla, kvennakórinn Embla. Já. Hvers konar félagskap verður það? Þetta náttúrulega kvennakór og hérna, þetta æðislegu kór. Það er skemmtilega hérna, samansettu kórinn í góða raddir sem passa mjög vel saman. Og svona, þetta eru krefjandi verkefni sem við tökumst á við, allt mögulegt. Ertu sjálf búin að vera lengi í kór? Nei, ég kom bara inn í haust en búin að vera í kór mjög lengi og var í kirkjukór Glerárkirkju en svo útskrifaðist ég út tónlistarskólanum hérna á Akureyri núna í vor og þótti gaman að fara svona inn í svona aðeins öðruvísi kór, pröfa eitthvað nýtt. Eru svona öðruvísi kröfur gerðar í Emblu heldurinn í kirkjukórnum? Já, þetta allt annað. Það farið miklu hraðar yfir, þetta er öðruvísi tónlist og það náttúrulega öðruvísi að syngja í kvennakór heldur blönduðum kór. Og hérna, en mér finnst þetta engar skemmtilegt og þetta mjög skemmtilegt verkefni sem við erum búin að vera í vetur og maður kemur eiginlega bara dansandi heim að hverja æfingu. En nú að vera í kór eins og þú sagðist að það verið í kirkjukórnum, það svolítið bindandi, syngja við messur og svo framvegis. Hvað svona gefandi við kostarfið að fólk sennilega leggur þetta á sig? Já, það var nú einhver sem sagði það syngur engin vondur maður. Maður verður svo rosalega glaður á því að syngja. Ég held þetta sé gott fyrir sálina. Þegar hvað undir það? Algjörlega, þetta er alveg eins og, þetta er bara eins og meðferð, sko. Þetta er svo afstressandi. Það mjög gaman að fara á æfingu og vera þreyttur og fúll eftir daginn og koma alveg endur nærður tilbaka. Og þetta kannski skilur engin nema sem hefur reynt það, en ég hef engan hitt í kór sem segir ekki sem sömu sögu. Það er bara ótrúlega, þetta er ótrúlega góð sálar með þetta. Þetta er búin að starfa í kór frá barnsaldri? Ekki frá barnsaldri, ég segi það nú ekki, en ég búin að starfa svona með mjög stuttum hléum í kór, nánast síðan kominga til Akureyri sem eru nú yfir 30 ár síðan. Og þú voru bara verið á barnsaldri sem svona kór. Já, ég var bara ómálga. Emblu, ég sérst er stofnfélagi í Emblu, nú var stofnu fyrir 12 árum síðan og hef sungið hérna að syngið með þeim í allan hann tíma. Róar Pham stofnaði þennan kór sjálfur og kannski ekki margir sem veita það að hann rekur þennan kór bara á eigin forsendum. Búin að leggja mikið til tónlistarlífs við Eyjafjörð. Hann búin að leggja mjög mikið til tónlistarlífs í setan við fjörðinu. Ef því verið öllu safna saman þá, ég hefði að fólk gerði bara hissa. Það er ekkert smá.
Það er afar mikið. Talar að þú hafðir komið hingað nær ómálga. Það nú einmitt dæmið þessa fólk sem mjög söngvint að það byrjað að syngja áður að byrjað að tala. Já, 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 já. Það er kannski aðeins ykt hjá með að ég hefði ómálga. en það hérna, ég get líka bara, það gaman að segja frá því að í Akureyrarkirkju held ég, þá er Sigrún Magna með svona námskeið fyrir konun með mjög lítil börn innan við áskömmul og þar eru þau að syngja, það kallað krílasálmar og allskyns rannsóknir held ég bendi til að tónlist jafnvel hefur áhrif bara í móðurkviði og þannig að tónlist bara sálarbætandi alveg frá vöggu til grafar getum við sagt. Kannski besta þunglindis lífið. Alveg örugglega. Alveg örugglega. Og þið sjáum þegar við erum konar elli heimili og við vitum kannski ekkert hvað dagur eða hvað við heitum með það, þá getum við ennþá sungið. Sannig að þetta er allt til bóta. Já, jafnvel þó fór sér að flestu leiti horfið, svo sagt þér, þá jafnvel mann það textanum getur sungið með að kóra að koma í hérna. Þetta hefur sagt með starfsfólk á Dalarheimilinu. En ég var að tala að þau dæmi þess að þau sérstaklega fólk sem hefur nú jafnvel náður langt í söngnum, hefur byrjað að syngja áður en að fara það tjás í tali. Og meðal þeirra Óskar Pétursson. Og sagt mér hans fjölskyld að hann þagnaði alla. Nei. Þá ég fór að geta gefið frá sér hljóð og hann ætlar að syngja með okkur. Hann ætlar að syngja með okkur og hann hérna, við höfum alltaf fengið, á þessum tónleikum alltaf fengið einhverja einsöngvara með okkur og það er nú ekki aldeilis leiðilegt að hafa okkar mann með okkur í þetta skipti, hann Óskar Pétursson sem að syngur bæði með kórnum og er svo með sóló atriði, þannig að við erum með alltaf þessum tónleikum bæði í hljómsveitin spilar ákveðin verk, kórinn syngur ákveðin verk og svo blöndum þessu öllu saman. Óskar heillar náttúrulega okkur allar upp úr skónum eins og alla aðra. Getið þá eitthvað rungið það? Já, það er stundum að manni vefst tunga tönninni. Vefst tunga höfuði? Já. Getur bæðið sungið og líka verið skemmtilegur? Já, hann er alveg æfislegur. Það fyrir ekki alltaf svona. Nei, en hann er alveg, þetta er skemmtilegt. Álíka vel við þessa tónlist sem er bara létt og þetta á að vera gaman. Og... Farið þið þá ekki bara að dansa á sviðinu? Ef við getum. Já, það er líka ekki oft sem að maður farið tækifæri til þess að koma fram sem kór og syngja bara í flottu kjólunum sínum. Við komum bara fram í okkar gala kjólum okkar, fínasta púsi, sko. Allar í samkvæmis kjólum. Já. Já, já, já. Þetta verður svo sagt galakvöld. Þetta verður galakvöld. Galinn skemmtun. Hvað tekur svo við á eftir þessum tónleikum? Hvaða verkefni eru mest á dagskránni? Við ætlum að vera með öðruvísi prógram í vor. Við verðum með svona eldri kirkjulega tónlist sem er afskaplega falleg. Meðal annars ég held ég sé ekki að fara með neitt leyndamál að við ætlum að syngja Requiem eftir Gabriel Fauré og Missa Criolla er ekki? Og Missa Criolla eftir Ariel Ramírez þetta er nú mjög þekkt verk sem margir kannast við og það verður afskaplega spennandi að taka það Þetta gerir náttúrulega þá kröfu líka til á kórfélaga að við geti lesið nótur Já, að minnsta kosti svona krafla sig svona nokkuð, því það er farið, eins og Hulda sagði, það er farið hratt yfir og það er ekki mikil tími til raddæfinga og við þurfum að, og við æfum bara einu sinni viku sem eru auðvitað lítið, við þurfum virkilega að leggja okkur fram til þess að ná þessu. En svona, ég sagði nú bara helgina, nánatiltekið, hvenær eru tónleikarnir? Þetta er á sunnudaginn. Klukkan 5 í Hömrum í Hófi, minnisalnum í Hófi. Og miðasala bara við innganginn? Miðasala er við innganginn, já. Já, og hún er líka, það er hægt að fara inn á menningarhús.is og kaupa miða þar eða fara í afgreiðslunni í Hófi. Já, að sjálfsögðu. Að það er miðaverðið 3500, eða það er gott að koma snemma því að það eru ónúmeru sæti, þannig að til þess að ná sér góð sæti að vera tímalega. Og það er alltaf selst upp á þessa tónleika. Það er mjög skemmtilegt að
að taka þátt í verkefni afsakið sem það áhugavert að það bara selst upp hjá okkur í á stuttum tíma þannig að það gott fyrir fólk að taka miða sem fyrst. Og ekki yndislegt að syngja fyrir fullu húsi og finna fyrir fögnuði og þakklæti áhorfenda eftir margra vikna og mánaða æfingar. Jú, það er og það er kannski ekki síst verið á þessum tónleikum þannig að það sem að sé svona mikið, það er svona mikla endurgjöf tilbaka þegar það fullt hús, það allir að dilla sér með tónlistinni og, og brosa hverju andliti, það er gefur virkilega tilbaka til þeirra sem að flytja tónlistina, það er ekki vafi á því. Það ekki trú að ég að Óskar taki til dæmis Vín. Jú, erum algjörlega sett það. Ég hef ekki náð að fara á æfingu hjá ykkur til að taka þetta upp, en ég á upptöku með Óskari, þar sem að syngur þetta lag í hofi. Okay. Og við skulum bara hlusta á það í lokin og ég segi bara njótið helgarinnar. Já, takk sömuleiðis. Takk fyrir. Nú, þá eru ekki fleira á dagskrá hjá okkur í föstudagsþættinum í dag. Við sjáumst þér aftur að viku liðinni, góða helgi, og farið varlega í Þorramatiðan, borðið samt vel. Sú heitasta þrá sem hjarta mitt á að horfin að vera til þín í gleði og sorg götur og torg það sem glampandi vor sólin skín og söngfuglar heim er seinti mig heim og svellandi valsan að klið á sælunnar stund út í laufgrænum lund þar löngum ég undi mér við nú heyri ég sungið lokkandi ljóð sem læsist og æsir vort hold og blóð Vín, vín þú aðeins ein átt mín að þrá bæði tær og rein með glæstum sölum forn og fríð fegurstu Ég byggði ykkur að lalla með mér, ég svo þreyttur. Dra-ra-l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 a-
Björn Ingólfsson á fremsta bekk, hann má dansa. Dra-ra-la-la-la.